Il était une fois Artémis. Il était une fois une déesse qui n'aimait ni les palais, ni les trônes, mais préférait courir dans les forêts, sauter par-dessus les rivières et chasser au clair de lune. Elle s'appelait Artémis, et elle était la déesse de la nature sauvage, de la chasse et de la lune. Elle était aussi la sœur jumelle d'Apollon, dieu du soleil. Ils étaient très différents, mais inséparables. Lui brillait le jour, elle guidait la nuit. Leur mère, Léto, avait dû fuir la colère d'Héra pour les mettre au monde. Personne ne voulait l'accueillir. Mais l'île flottante de Délos, petite et sans racines, accepta. C'est là que Léto donna naissance d'abord à Artémis, et c'est Artémis elle-même, encore toute jeune, qui aida sa mère à mettre au monde son frère Apollon. C'est ainsi qu'Artémis devint dès le début protectrice des naissances et des enfants. En grandissant, Artémis fit une demande à son père Zeus. « Je veux rester libre. Je ne veux jamais me marier. Je veux courir les bois, garder ma pureté, vivre loin du tumulte. » Zeus accepta. Il lui donna un arc d'argent, des flèches légères comme le vent, et la permission de vivre entouré de nymphes chasseresses. Artémis devint alors la gardienne des forêts et des animaux sauvages. Elle aimait la nature dans ce qu'elle a de plus pur, mais aussi de plus dur. Elle protégeait les cerfs, les ours, les loups, mais elle savait aussi chasser quand il le fallait, avec justesse et sans cruauté. Artémis était farouche. Elle n'aimait pas être regardée. Un jour, un chasseur nommé Actéon la surprit alors qu'elle se baignait dans une source. Elle le vit et, furieuse d'avoir été observée sans son accord, le transforma en cerf. Actéon s'enfuit, mais fut reconnu et dévoré par ses propres chiens. Ce n'était pas de la méchanceté, c'était la loi d'Artémis. On ne s'approche pas d'elle sans respect. Mais Artémis pouvait aussi être douce et bienveillante. Elle protégeait les jeunes filles, les nouveau-nés et les femmes qui accouchaient. Elle guidait les voyageurs perdus dans la nuit. Et la lumière argentée de la lune, c'était aussi elle. On disait même qu'elle accompagnait parfois son frère Apollon dans le ciel, chacun avec sa propre lumière. Lui, le soleil, elle, la lune, en équilibre parfait. Il était une fois une déesse libre comme le vent, farouche comme une louve et douce comme une lumière d'argent dans la nuit. On l'appelait Artémis, la chasseresse de la lune. Je vais continuer à te raconter les plus grands mythes et contes de notre monde. Alors abonne-toi vite à mon podcast pour ne rater aucune de mes histoires.